Turabahaye yambu mwese banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye ijya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, barijya nino ku mugabane w'abanyaburaya, umugabane wa Aziya, wa Afrika, mu bihugu bitandukanye: Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, Mozambique, Afrique du Sud, muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, uburengero muri Congo, ubuseruko muri Tanzania, uburaruko mu Rwanda, mwese ngaha mu gihugu cacu Burundi, mu ntara zigiye zitandukanye: Muramvya, Rutana, Karuzi, abari mu Cankuzo, Muyinga, Kirundo, Ngozi, Kayanza, Cibitoke, Rumonge, abari Makamba, Imwaro, muri mu Bujumbura, muri kandi ngaho Igitega ku mugwa mukuru wa politike mu gisagara ca Bujumbura, mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, urafyonda sabone, hama uraca ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezwe ko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire mu gisata ca politike, aho kuri iri genekerezo ry'icenda Ruheshi umwaka w'2025 habaye umunsi mukuru wo gukundisha igihugu n'abenegihugu baco, aho rero bifatwa nk'aho umuhisi Petero Nkurunziza ariwe yari yaragizwe imboneza y'amaho, kariwe yagomba kuzoja arafata ijambo rikomeye kuri uyu munsi, ariko benshi bakaba babona ko rero abagwanyi ba CNDD FDD, abategetsi bava muri uyu mugambwe, bateraniye ijya nino ahatandukanye mu ntara zigiye zitandukanye, hari henshi hagiye hategurwa ko nyine baja guhurira kugira ngo abenegihugu bibutswe gukunda igihugu cacu c'u Burundi. Henshi hakoraniye abanyagihugu, aho ubutegetsi bwa CNDD FDD bwateguye buriko burigisha canke buratanga amajambo ashimikiye ku ijambo ry'Imana, ashimikiye ku buzima bw'umuhisi Petero Nkurunziza, aho bariko baravuga ko ngo umunyagihugu agomba gukora ivyiza ngo kugira ngo igihugu canke abazosigara mu gihe uyo nguyo yatabarutse bazogire ico bamwibukirako. Akarorero kariko karatangwa ni sokuru umuhisi Petero Nkurunziza, baravuga ko yakoze vyinshi vyiza, ko arizo mvo zituma abenegihugu bategerezwa kumwibuka igihe icarico cose. Umukuru wahoze ari umukuru w'igihugu c'u Burundi, ye muhisi Petero Nkurunziza yashengeye ku igenekerezo rya 8 Ruheshi umwaka w'2020, aho rero yavuye, bamwe bakaba bivuga ko ubutegetsi bwavuze ko yishwe n'umutima, crise cardiaque, ariko amakuru yagiye araja hanze nyuma, akaba haragiye amakuru avuga ko yaciye ahabwa ishano, ararogwa, ahabwa isumu n'abategetsi bariho muri kino gihe, abategetsi batwaye igihugu cacu c'u Burundi, harimwo n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Mu vyo Bunyoni, General Alain Guillaume Bunyoni apfunzwe ari mw'ibohero ry'Igitega, yaciye ajanwa kuburanishirizwa canke kwisigurira mu mwihwezo, mu mwiherero. Ivyo ngo harimwo ukungene baroze umuhisi Petero Nkurunziza, vyagomba kuvugwa mu rubanza rwa Bunyoni, baca barujana mu mwiherero kugira ngo abanyagihugu bataronka amakuru yose ku vyashikiye umuhisi Petero Nkurunziza.
Amakuru akavuga ko umupfumu wo mu ntara ya Karuzi yitwa Emmanuel ari we yakoreshejwe mu kuzana ishano. Iryo shano ryahawe umuhisi Petero Nkurunziza rikaba ryaravuye mu gihugu kibanyi ca Tanzania, aho uyo mupfumu w'i Karuzi yakoranye n'abapfumu bo muri Tanzania, akaba baribo batanze iryo shano ryahawe Petero Nkurunziza. Iryo shano kandi Bunyoni niryo yariko arakoresha. Murazi ko yagirijwe gutegura kwica umukuru w'igihugu ariho muri kino gihe Varisito Ndayishimiye, ngo uwo mupfumu akaba ari we yagomba gukoreshwa mu kuroga Varisito Ndayishimiye akoresheje amangetengete, kandi ngo Bunyoni yagomba gutanga ipikipiki nshasha kuri uyo mupfumu nk'ikiguzi canke nk'indishi yagomba kumuriha kugira ngo amukorere amwicire umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Bunyoni yaragirijwe ivyaha vyinshi, harimwo gushaka gutembagaza ubutegetsi, kwica umukuru w'igihugu, kumutuka n'ibindi vyinshi, gushaka gufata ubutegetsi nyine ku nguvu. Ivyo vyose bikaba ari ibinyegezwa binyegejwemwo ukungene bishe bakagandagura umuhisi Petero Nkurunziza. Nyamara muri kino gihe nibo bariko baratwigisha ukungene tugomba gukora ivyiza, ukungene tugomba gukunda igihugu cyacu Burundi, kandi biboneka ko bo mugabo uja kutekereza canke kwiyumvira kugandagura umukuru w'igihugu, biba biboneka ko udakunda igihugu, ushaka guteza akajagari n'akaduruvayo mu gihugu nyene, nkuko hatabuze ababigendeyemwo bazira ko aribo bagandaguye Nkurunziza, canke abo Nkurunziza yahora atunze, yahora aha akazi, yahora afasha mu bikorwa vya misi yose. Abo ngabo baraciye babura umuvyeyi wabo yarabatunze, yarabafasha, yarabahaye ubuzima. Ivyo rero vyose bikaboneka ko ni ingorane zikomakomeye cane. Iryo sumu ntiryahagarariye ngaho. Mu minsi iheze harumvikanye Colonel Reveriyano Ndikuriyo bivugwa ko nawe yahawe ishano, arafatwa ubugwayi giturumbuka nk'uko umuhisi Petero Nkurunziza yaciye afatwa n'ubugwayi. Bikaboneka ko rero hari ikivyinyegeje inyuma, hari amakuru menshi cane ashobora kuba yinyegeje inyuma yo gushaka kugandagura umuhisi, kugandagura abategetsi batandukanye, harimwo n'uyu Colonel Reveriyano Ndikuriyo atwara umugambwe CNDD-FDD, kandi bikaboneka ko abatanga iryo sumu ari abo muri CNDD-FDD. Bikaboneka ko abo bicana none nibo bigisha gukunda igihugu. None abo bagabo bo burya barakunda igihugu canke nabo biraboneka ko badakunda igihugu? Ni ingorane zikomakomeye cane ibiriko biragenda bibangaha mu gihugu cacu c'Uburundi muri kino gihe turimwo. Amatora tumazemwo iminsi yaribwe ku murango habona, ivyabona ni vyose. Amatora yagiye gutangura mu gatonto, bashika abagiye gutora bwa mbere barasanga amasanduku yatanguye kuzura, yuzuye ivy'amatora. Barisigura bavuga ko amatora yatanguye igihe c'isaha 9 z'ijoro z'agatonto. Ivyo biboneka ko ari ububeshi bukomakomeye cane. Nanone vyarashitse ko abantu baja gutora bagategekwa umugambwe bari butore, bakabatoresha ku nguvu, bakabategeka ko bagomba gutora imbere y'inkona. Ivyo vyose vyarabaye muri aya matora.
nanone byarasubiriye kandi bagaherekeza umuntu mu kazu k'itora kandi ntabwo byari birekuriwe n'amategeko. Amabwirizwa y'umugwiseni watunganyije amatora canke ibikorwa vy'amatora barerekana neza neza ko umuntu agomba kwisanzura akaja mu gutora wenyene atawundi muntu amuri inyuma canke amuherekeje mu kazu k'itora, bwiherero bw'itora. Ariko bararense kuri ayo mabwiriza cane cane abo mu mugambwe CNDD FDD. Ivyo byose biraboneka ko rero abo bantu bagize ivyo none nibo bakunda igihugu cacu c'u Burundi canke barasaka kubandanya gusambura no guta igihugu mu manga nk'uko biboneka baciye bakiroha gushika ubu ngubu igihugu kikaba kiri mu manga mu bwigunge, aho biboneka ko ubu butegetsi bwa CNDD FDD kuzoshayura igihugu bataye mu manga bidashoboka. Benshi bakabona ko atakindi intwaro ya CNDD FDD igomba gusezererwa igakugwa, hakaza iyindi ntwaro, hakaza abandi bafise ibindi vyiyumviro bizoza guteza imbere igihugu n'abene igihugu bacu, kizaza gushayura igihugu biboneka ko catawe mu manga. Ivyo byose none abo biba amatora, imigambwe itandukanye yitavye amatora yaraciye yiyamiriza ukungene amatora yagenze. None ko biyamirije, mu kwiyamiriza abo bivye ayo matora, abo bo kwiba amatora nibo bakunda igihugu canke vyifashe gute? Ni bande bakunda igihugu? None ni gute babwiriza abene igihugu, abandi banyagihugu, abo mu migambwe itandukanye gukunda igihugu kandi biboneka bo ko badakunda igihugu? Kuko niba uyagomba gutorwa atatowe bivanye nuko wivye amatora ukiba amajwi, ivyo biba bisiguye ko hari ivyiyumviro bizima abene gihugu bari bakunze, bari bahisemwo ko biyobora igihugu, wanse ko bija kuyobora igihugu. Ivyo vyose biboneka ko ni wowe ahubwo adakunda igihugu, niweho mwansi w'igihugu, niweho ubandanya guta igihugu mu manga, aho kugira ngo mugishayure, aho kiri mu kidevelope kice gitera imbere nk'ibindi bihugu. Ivyo vyose bikaboneka ko ubu butegetsi bwa CNDD FDD ata kintu na kimwe, ata nyigisho zo gukunda igihugu bokagombye kwigisha abene gihugu, kuko biboneka ko abene gihugu bakunda igihugu gusumba abo mu mugambwe CNDD FDD. Biboneka ko ari abanyonyezi, abasuma biba amatora, bakiba itunga ry'igihugu, bakiba bakanyonya vyose igihugu kikaba ari kiri mu bukene. Abene gihugu bariko baridoga, barashaka imigambi ibateza imbere, ariko CNDD FDD bivanye nuko yo nta migambi myiza ifise, bagaca bakumira uwo akagomvye kuja muri ayo matora akazana imigambi myiza n'uburyo bwo gutunga igihugu no kuzahura igihugu. Ivyo vyaraciye biboneka kuri Agathon wakumiwe gushikaho atitoje muri aya matora, kandi biboneka ko yari akwije ibisabwa kugira ngo aje mu matora. Vyaboneka ko abanyagihugu bazomutora ibice 100% kuko baramukunda kandi babona ko n'imigambi Agathon afise ari imigambi myiza ibereye igihugu cacu c'u Burundi, ariko ntivyakozwe, yarakumiwe. Abo bakumiriye bene gihugu biboneka ko aribo badakunda igihugu, bumva igihugu bo kibamwo bonyine.
ibyiza byose by'igihugu bakumva ari bo vyokabaye bigumako gusa atabandi bantu bishobora gushikako. Ivyo vyose rero biriko biragenda bishikira igihugu c'Uburundi, bikaboneka ko CNDD FDD nibatisubirako ngo bahindure ingendo, igihugu mugabo bariko baragita mu manga, aribo gusumvya ko bama bagiriza abandi ko aribo batuma igihugu kidatera imbere. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane. Ndabakunda cane, ndabikebanuye.